Hayırlı uğurlu olsun. Bugün erken açtık. Genelde böyle maçları salı, çarşamba falan yaparken dedim sıcağı sıcağına pazartesi hafta başı yapıştıralım gitsin bu yayını da. Allah'ım kör oldum kör. Dur ne oluyoruz? Şu sarı ışık gelsin. Kör etti beni. Efendim nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazan? Yaraladık. Bir şey kalmadı. Bundan sonra da anda bakın ufaktan bir nezleyim. Abi üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorum. İlaçlarımı alıyorum ama dönem dönem böyle hapşırırsam kusura bakmayın. Hasta yayından kaçamazdık. Yayınımızı anlatacaktık. Efendim büyük bir beklentiyle şu kusura beklenti dedim de şu benim beklentimi de bir yerine getirin yahu. Bir takip, bir beğeni, hadi bir parmak atın. Aslan parçaları, Galatasaraylar. Beraber güçleniyoruz. Yanından sonra da yayınımıza başlayalım. Efendim herkes Alanya maçına kocaman roller biçti. Dedi ki kardeş ya biz işte bu maç uçacağız kaçacağız. Alanya zor. Yok basit. Yok işte şöyle yaparız. 5'e çıkarız 3'e çıkarız. Mertens'e çıkarız, Lemine'yle çıkarız. Hasan'la çıkarız, Hüseyin'le çıkarız. Allah'ım gene bitmedi. Bütün hafta boyunca onunla mı çıkacağız, bununla mı çıkacağız, Hasan'la mı çıkacağız, Hüseyin'le mi çıkacağız? Nasıl bir formasyonda oynayacağız? Yani koskoca Galatasaray'ın sizce bu anormal değil mi ya? Tamam. Kimse istifa etmesin. Kimsenin kellesi gitmesin. Rekorlar kıran hala namağlup hayatına devam eden hocamız devam etsin ama sizce çok mantıklı değil mi ya? Hala da şey yapmak. Bunları konuşuyor olmak. Hala da söyleyin adını Galatasaray'ın ne yapacağını, yani nasıl bir futbol oynayacağını konuşuyor olmak sizce de bir anormal değil mi? Mesela Bülent Timurlak abi sosyal medyada katıldığı Space odalarında şunu diyordu. Real Madrid'in orta sahası 5 senedir aynı bir iki futbolcu değişiyor. Galatasaray'ın her sene orta sahası değişiyor. Yani oyunun beyni, oyunun akıllı aslında oyunun ana temel unsuru değişiyor diye. İlk başlarda diyorduk ki yani abi değişir ama hani taktikseldir, sistemseldir. Bunu yaparız, geçeriz. Ama sonradan anladım ki hak da verdim adama. Ya adam haklı. Yani hiç de bu kadar çok değiştiğini bir Galatasaray orta sahasını hatırlamıyorum. Hep bir çok özür dilerim. Hep bir Şirazi'yi korurduk biz. Yani 2-3 oyuncu sabit. Bir iki tane değişiklik orta sahada olurdu. Onun dışında böyle çok büyük değişiklikler yapmazdık ama son zamanlarda yani son 2 senedir yapılan transferler bizi ileri götürmedi maalesef geriye götürdü. Valla ne diyeyim ki? Ben de bilmiyorum. Şu maç önünü merak ediyorum ya. Bir dakika. Bakayım bu neymiş? Yok bu o değil. Neyse. Herkesin Alanyaspor'la maçından çok büyük beklentisi vardı. Valla benim yoktu. Ne yalan söyleyeyim. Ben çok iyi bir Kolombiyalı futbolcu Radamel Falcao. Tanıdınız mı? 21 yıllık kariyerini sonlandırdığını açıkladı. Radamel Falcao 21 yıllık kariyerini sonlandırdı. Açıkladı. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Zaten bizdeyken de çok bir şey oynadığını söyleyemeyiz. Keşke daha iyi maçlarını izleseydik. İşte attığı penaltı golleriyle akıllarımızda kazındı. Efendim dediğim gibi Alanyaspor maçına çok bir beklentim yok açıkçası. Yani bu kadar kısa sürede 3 günde böyle sihirli değnek değmiş gibi Galatasaray önünde basacak, eskisi gibi tat verecek, lezzet verecek, pozisyon gelecek, kalesinde pozisyon vermeyecek. Ondan sonra bir sürü bir şey yapacak. Ya bu çok beklediğim bir şey değil, ne yalan söyleyeyim. Zaten beklediğimde tam bir şekilde karşılığını buldu. Çok özür dilerim böyle öksürükler falan. Tam da karşılığını buldu. Ne demek istiyorum?
gene daha çok taraftar bazlı bir oyuncu seçimi. Ama taraftar şimdi beni yuvalamasın. Yani Okan Buruk kendi kendini strese soktu. Ya hakikaten Okan Buruk maalesef kendi kendini strese soktu arkadaşlar. Hiç gerek olmayacak bir şekilde. Şu elindeki canavar gibi kadroyla doğru çalışsa, doğru planlasa, her maçı doğru analiz edip, etüt edip, maçları ona göre çıksak, hala 3'lü 5'li, hala 4'lü 8'li 14'lü. Yani son tweet attım. Dedim ki babalar yani gerek yok. 3'lü mü 5'li mi çıkacağız ya? Yani çık 6-4. Yani 1-6-4 çık. Çık defanssız çık ya. Mustera 6 tane orta saha, 4 tane de hücum adamı. Çık abi defanssız çık bugün de yani. Ne olacak? Yani neyin eksilir baba yani? Tam da tarihe 4-6-0'dan sonra 1-6-4 olarak çıkmış teknik direktör olarak en fazla anılırdık yani. Anardık yani derdik. Ulan vay hocamıza bak be 4-6-0 çıktı. Ya arkadaş 6-4 çıktı elin defansı yok yani. Defanstan bir kişi koymadı nasıl olacak bu falan diye. Memnuniyet birbirine girseydi yani. Hala da 3'lü mü 4'lü mü 5'li mi 8'li mi 6'lı mı 5'li mi 14'lü mü? Abi 3-5-8 mi oynuyoruz ya? 3-5-8 mi oynuyoruz? Hakikaten artık gına geldi yani. Bu işten fazlasıyla bana gına geldi. Hakikaten ne oynayacağız, ne oynayacağız? Ne oynayacağız, ne oynayacağız? 3'lü mü oynayacağız, 4'lü mü oynayacağız? 8'li mi oynayacağız? Al. Şimdi söyle adını Morata ile Osimhen'i görünce dedi herkes. İkili hücumu koydu bir kere kafadan. Morata, Osimhen. 2 tane hücum cepte. Şimdi arka tarafa bakıyorsun Eren sol bek, Frankowski sağ bek herhalde olacak. İşte Sanchez, Apokeri stoperlerimiz olacak. Onun önünde Lemina Torreira, sağ Sara, sol Barış, orta Morata. Ya da işte 4-2 yani 4-4-2 dizilişi diyelim biz onun varyasyonları çünkü bu yani anası bunun 4-4-2. Yani 4-4-2 dizileceğiz diye insanlar söyledi. Hatta Okan Hoca da dedi ki biz defansa onların 4'lü çıkacağını bekliyorduk. 3'lü çıkmaları bizi de şaşırttı. Ya bak bir C planı yok ya. Bu hakikaten anlamıyorum ya. Ya vallahi anlamıyorum. Ya anlayan biri gelsin arkadaş. Vallahi anlamıyorum ya maç sonu anlattıklarını. Oraya da geleceğim yani. Neyse sağ içe sarı yaptık. Niye? Çünkü 10 gün boyunca herkes Sara'nın aslında sağ açıda oynadığını Tete gibi yani sağ açıda aslında oynadığını oradan aldığı toplarla sol ayağıyla ortalar kestiğini şut attığını daha verimli olduğunu yazdı. Bunu okuyan Okan Buruk da hemen gitti Sara'yı sağ içe koydu. Çünkü 10 numaraya attı olmadı, 8'e attı olmadı. Ondan sonracığıma ne yaptıysak bir verim elde edemedik. Sara'yı kullanacak. Sara böyle düşüşlük devam ediyor. Torreira bu sefer 6 mı, 7 mi, 8 mi, 10 mu, 18 mi, 22 mi, 54 mü? Torreira da bir yerine şapşırdı. Şimdi Lemina geldi. Lemina bu sefer 1 mi, 3 mü, 5 mi, 8 mi, 14 mi, el almaz mı, Rıfkı mı? O da belli değil. Ne oynayacak? Böyle bir diziliş. Allah selamet versin. Ama iki çapayı biliyoruz. Torreira ve Lemina iki çapa olarak dizildi sahaya. Onun önünde de Barış Sara ve Morata olarak işte Osimhen'le beraber hücum hattımızı oluşturduk. Evet 202 bin euroluk 202 milyon euroluk bir kadroyla sahadayken rakibimiz de hiç anımsamayacak 17 milyon avroluk bir kadroyla bizi karşılamış oldu. Ve işte 202 milyon takım ilk yarı boyunca sersefil, perperişan, gol yiyen bir bize Galatasaray izletti ki Allah'tan biz bu maçı galip ayrıldık ki 23. dakikada yediğimiz golü çıkartamaya da bilirdik. İkinci yarı öyle başlamasaydık. Şimdi Fatih Hoca zamanında da bu vardı. Böyle ilk yarıda çöpe atıp ikinci yarı 45 dakikalarda maçı çevirmek, maçı oynamak, maçı işte domine etmek, pozisyonlar bulmak, 2-0'dan 3-2, 4-0'dan 5-4 gibi skorlarla galip gelmek durumu Fatih Hoca'dan beri bizim bir alışkanlığımız maalesef. Çünkü o yarıları biz nedense böyle bir heba ediyoruz. Herhalde şunu düşünüyorum. Yani 45 dakika çok diri bir takımla oynuyoruz. Koşacaklar, basacaklar. Aman daha kontrollü, güvenli oynayalım. Onları yoralım. 65'ten sonra, 70'ten sonra onların momentumu düşecek. Biz o sırada hücuma geçeceğiz. Yapacağımız değişikliklerle
gol ve goller bulup maçı kazanacağız herhalde, kafada bu var diye düşünüyorum. Çünkü Fatih Hoca zamanında da böyleydi. Okan Buruk zamanında maalesef son 2 senedir böyle. Yani ilk yarıları ziyadesiyle çöpe atıyoruz. Sonra maç sonunda hoca diyor ki işte ilk yarıyı kötü oynadık. Daha çok topu koşturmamız, daha çok boş alanda koşmamız, daha çok topu hücuma taşımamız ve o atıyorum Icardi ile buluşturmamız, az buluşturuyoruz demişti hatırlarsanız geçen sene. Bu senin başına da söyledi. Sonra Osimhen'le az buluşturuyoruz falan filan. Bir hep az buluşturuyoruz durumu var. Şimdi arkamda tahta var. Ben bu tahtayı ne için kullanıyordum? Gördüğünüz gibi ne yapmışım? Muslera, Apokerim, Sanchez falan işte böyle defansı dizmişim. Hep buradan oklar çıkıyor bak. Hep böyle bir pas alışverişi var. Demişim ki biz Galatasaray 2,5 seneden beri sadece uzun top oynuyor. Okan Hoca ne dedi? Ben uzun top oynamayın diyorum ama dinletemiyorum. Maalesef ekibim uzun top oynuyor. Vay babam vay ya. Vay babam vay. Vay babam vay. 202 milyon euro takıma Okan Hocam yerden oynatıyormuş. Yani şimdi bak söylediği şey o kadar sakat ki. Yani oyuncular dese ki sana ya sen maç sonunda hocam hayırdır ya sen uzun top oynama demişsin. Ya bize ceza sahasında topu Sanchez'e diktirip ya da Apokerim'e diktirip Muslera'yı açığa atıp Muslera, Sanchez, Muslera paslaşması yapıp Muslera'yı uzun oynatan babam mıydı diye sorsa ne cevap vereceksin hocam? Ya da top sıkıştığında vurun topu tepikleyin ileri dediğinde yani demişsin ya dedin diye tahmin ediyorum. Demişsindir kuvvetle muhtemelen. Yani bize dedin dese ne diyeceksin? Yani Apokerim, Sanchez presi gördüğünüzde vurun topu Osimhen'e. Bunlar adamlar kendileri vuruyorsa peki bunu ve seni dinlemiyorlarsa bu daha büyük ayıp değil mi Okan Buruk? Sen teknik olarak kendini dinletemiyor olman sence daha büyük ayıp değil mi? Onlara sen bir ABC kapısı sunduğunda onlar kabul etmedi böyle uzun mu vuruyorlar topu sürekli? Ha arkamda gösterdiğim gibi. Ha babacığım. Ha? Sen onlara yerden nasıl paslaşacağını, pozisyon alacağını, nasıl boşa kaçırıldığını, nasıl defansla hücum hattı arasını sıklaştırdığını göstereyim. Yani şu alanı sen şimdi Muslera'yı buraya koyuyorsun. Açığa çıkartıyorsun. Sanchez'i buradan topla oynatıyorsun veya Apokel'in buradan Muslera oynuyor. Muslera buradan uzun vuruyor buraya. Bak. Neresi bak. 2 karışık çıkartıyorsun mesafeyi. Gavur'un nasıl oynuyor? Uzun oynamıyor. Hücum hattını yani işte Osimhen'in burada olan Osimhen'in uzun vurduğundaki buraya kadar çekiyor. Topu burada gebeliyor. Şurayı dörtlü diziyor. Bak şurayı dörtlü diziyor. Sonra orta sahayı dörtlü diziyor. Topu buradan buraya getiriyor. Bu aşama yani 1'den 2'ye. Buradan bu bloğu kaydırıyor buraya. Bu dörtlü bloğu da aşağı kaydırıyor. Yani kaya kaya bloklar kaya kaya iniyor. Sonra buraya gelen topu da eveleyip bu bloğu sokuyor. Burada da dörtlü diziliyorlar. Bir dörtlü böyle diziliyor. Bir dörtlü de şu ceza sahasının önünde diziliyor. Bak şuraya. Bir dörtlü dizilir hücumlara. Bakın Avrupa'da 4-4. Tamam. 2 de buraya atıyor. Defansı sağlama alıyor. Sanchez Apo burada. Ceza sahası yani orta sahanla ceza sahası arasında. Apokerim ile Sanchez hatta orta sahaya kadar çıkıyorlar. Ve 2 tane 4 diziyor aşağıya doğru. Niye? Paslaşsın. Hızlandırsın, yavaşlatsın, boşa kaçsın, topu iyi çevirsin, sahayı iyi parselize etsin diye. Değil mi babacığım? Bunu da oyuncuları yıkıyorsun. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Yapma. Ayıptır, yazık. Maç başında zaten bir de laf çaktım. Çok komikti. Efendim atmosferi iyi ve saat 8.30'daki maçta oynuyormuşuz. O yüzden bugün daha iyi performans gösterecek bizi. Gösterebilir mi? Onu da gösteremedim. Külliyen gitti söylediklerim. Galatasaray Teknik Direktörü'nün söyledikleri boşa düşmez. O kubbede hoş bir seda olarak yankılanmaz babacığım. Anlatabiliyor muyum? Galatasaray Teknik Direktörü'nün sözü ağırdır ağır. Altı okkadır. Böyle çıktı mı o der karşı taraf. Ya bir dakika. Okan Buruk konuştu. Galatasaray Teknik Direktörü ne anlatıyor? Herkes dinler. Herkes dinler abi. Ona göre pozisyon alır. Anlatabiliyor muyum? Sen ne yapıyorsun? Bir önceki hafta kaldığın beraber olan maçta İrfan Hoca'nı kurtarıyorsun aklın sıra gülerek. Diyorsun ki ha bak gördün mü şimdi o başlattı ben devam ettiriyorum. Ah be hocam. Yapma be hoca. Yapma be hocam. Yapma be hocam. Maç önünde de böyle bir şey yaşandı.
8.30'da oynanması ve doğru bir statta oynanması Okan Buruk tarafından bize de söylendi. Bizim için çok rahat etti. Oh dedik ya. Şöyle bir ağız tadıyla arkamıza yaslanacağız. Elimizde çayımızı kahvemizi alacağız. Saat 8.30 böyle oh mis gibi maç seyredeceğiz. Ha ne mümkün. Maç bir başladı. Hücum etmeye çalışıyoruz. Güzel. Göstereyim. Oynat Uğur'cum. Bu arada işin adı da Uğur. Arayacağız Allah'tan duymuyor. Duysa beni tefe koyacak ha. Şu kalemleri almamışım. Pardon. Hemen şu kalemleri de alayım. Alayım. Kalemlerimi de alayım. Şuradan. Ha. Şimdi maç başladı babacığım. Şöyle hızlıca bir silelim. Şimdi maç başladı. Ulan maç başladı dedik ki bakın Galatasaray hani nasıl bir çalışma yapmış. Antalya'da kamplar, denize girmeler, yüzmeler, oh eğlenmeler, zevkli sefalar. Çünkü çok yorulmuş takım. Kızgın kumlardan serin sulara gitmişler. Yani Allah Allah dedim yani herhalde bu babalar aslanlar gibi çalıştı ki o kadar yorgunluğun üstüne Okan Buruk izin verdi. Şimdi topu getiriyoruz. Şuraya kadar. Top burada veya burada. Tamam mı babalar? Bak top burada veya burada. İçeri Osimhen'le Morata'yı koşturuyoruz. Buradan orta, buradan orta. İlk yarı böyle geçti. İlk yarı ne şuradan bir içeri ara pas, ne buradan bir içeri koşu ara pas, ne şuraya bir dörtlü diziliş. Anlatabiliyor muyum? Bak bunu anlatıyorum işte bak. Gavur böyle diziliyor. City falan hücum hattına böyle düşüyor takımına. 4-4. Şuraya da 2 kişi atıyor. Böyle bir diziliş yapıyor. Bu top buradan geliyor. Buna uyutuyor. Böyle paslaşıyor. Morata buraya kaçıyor. Alşehir buraya kaçıyor. Ondan sonra böyle bir 4-4-2 dizilişle, tamam mı babalar? Böyle bir 4-4-2 dizilişle hücum hattında adamın sahasına topu karşındaki kim? Var efendim. Şimdi söylerler ya. Pep Guardiola'nın City'si de zaten kaybediyor. Kim Arsenal'e? Arsenal kim? Herif İngiltere Ligi'nde öz sahalarda oynuyor. Liverpool'a kaybediyor falan. Liverpool lider. Hani en kötü oynadığı Crystal Palace'lar falan var heriflerin. Birmingham'lar var falan böyle hani İngiltere Ligi. Sonra Barça, Real Madrid'de bile kaybediyor diyorsun. Real Madrid oynadığı takımlara var. Adamların 15.sini Türkiye Ligi'ne koysan 2-3'te bitirirler. Dalga mı geçiyorsunuz siz? Adamların 15. takımını Türkiye Ligi'ne getir, ilk 3'te bitirir. Kim varsa fark etmez. Kim varsa hiç fark etmez. İlk 3'te bitirir. Yani şimdi neyle neyi kıyaslıyorsunuz babacığım ya? Yani gerçekten neyle neyi kıyaslıyorsunuz ben çok merak ediyorum ya. Ya bir tarafta böyle Süperspor Le Mans gibi böyle Süperspor otomobillerinin yarıştığı bir yarış. Bizde Palio Cup. Hadi Egea Cup olsun. Bizde Egea Cup var. Sen Egea Cup'ın içerisine 2 tane Ferrari atmışsın. Ya da bir Ferrari, bir Porsche diyeyim ben. Porsche'ciyim çünkü. Bir Porsche atmışım, bir Ferrari atmışım. Geri kalanı Egea. Bir iki tane arada bir BMW'ler, Mersolar var falan. Yani rakip belki olabilecek seviyede diyelim. Onun dışındakiler abi adamların ligi Bentley'ler, Ferrari'ler say bitmez. Kardeşlerim benim be yalnız bırakmıyorlar yorumlar geliyordu. Evet. İlk sohbetimizden bakalım ilk sorumuzu bakalım. Adaşım Sinan hoş geldin. Selamlar çok üzgünüm harcanan paraları acıyorum. Adam görev geldiğinden beri cepten yiyor. Hazır oyuncu istiyor. Onlara da söz geçiremiyor. Altyapıdan bir tane oyuncu gelmez mi? Baba gelmez. Çünkü bak altyapıdan oyuncu niye gelmez biliyor musun? Eğer bir teknik direktör sistemine güvenirse ve sistemine göre adam bulmuşsa oynatır. İşte bundan korkmaz. Çünkü sistem futbolu oynuyordur. Okey. Yani Avrupa'da niye genç futbolcular daha çok çıkıyor? Çünkü bir sistem takımı. Altyapıda itibaren o çocuk 3 sene, 4 sene o sistemle yetiştiriliyor. Ve iyiyse A takıma alınıyor. Bakıyor ki A takımdaki performansı da iyi. Sisteme de uyum sağlıyor adamı. Atıyor oyunu. Ha diyor ben Hans'la oynarım, ha Pater'le oynarım, ha John'la oynarım diyor. Bir şey fark etmiyor ki diyor.
Adam çünkü onu yetiştirmiş. Biliyor ki sistem futbolcusu o. Çocuk da o sistem içerisinde nereye gideceğini, nerede duracağını, nasıl geri koşacağını, hangi alanda hücum edeceğini, hangi alanda savunma yapacağını biliyor. Sırıtmıyor çünkü adam. İşte Gerrard'ın geldiği takımdaki gibi. Gerrard de orada sırıtmıyordu. Okey? Sen de sırıtıyor. Frankowski mesela geldiği takımda sırıtmıyordu. Sen de sırıtıyor. Sara geldiği takımda sırıtmıyordu. Sen de sırıtıyor. Tersine çevireyim madalyonun öbür yüzü. Zaha gitti kendini buldu. Tete gitti kendini buldu. Ziyech gitti kendini bulacak. Bulmak üzere. Neden? Endombele gitti kendini buldu. Emin Bayram adam Belçika Ligi'nde koydu gezdiriyor. Onun yedeğini Cuesta'yı alıyorsun 8'e. 4'e verdin Emin yerine, Emin Bayram yerine. Emin Bayram'ı bile tutamadın. Düşün. Düşün Emin Bayram'ı tutamadın. Senin kapık dışarı ettiğin, tukaka ettiğin, yaşlı başlı üyelerin, genç kardeşlerin, ne çöp bu futbolcu değil, Allah bunun bin türlü belasını versin. 35 milyonluk adam dediğimiz güne lanet olsun dedikleri Nelson, Roma'da 7,5 ortalama çakıyor. Roma'da, İtalya Ligi'nde, İtalya. Böyle futbolun böyle kan gövdeye götürdüğü ligde. Sen kalkıyorsun, bana İtalya Ligi'ni, İspanya Ligi'ni örnek veriyorsun. Ya siz kafayı yemişsiniz ya. Allah sizi bildiği gibi isyan, ne etsin bilmiyorum. İşte bak, Türkiye'nin sorunu da bu. Liyakat. Yani Türkiye'nin sorunu da bu. Liyakat ve düşünememek. Düşündüğünü anlayamamak. Hani Almanya bizi kıskanıyor var ya. Boş beleş laflar. Sende de o boş beleş laflar var. Bak Nelson gitti. Herif gider gitmez forma giydi. Roma'da oynuyor. Soruyorum o çok bilenlere. Roma'da oynayan ve 7,5 ortalama çakan Nelson çöp mü arkadaşlar? De Cuesta'yı aldık. İşte Okan Buruk o yüzden eleştiriliyor. Okan Buruk zannediyor ki oyun sisteminden dolayı. Evet zaten birinci ana sistem o oyuncu sistemi de. Oyuncu bazlı oynadığı için farkında değil. Ki hayır dahası doğrusu çok farkında. Her şey o kadar farkında ki. Ve o girdaptan nasıl çıkacağını bulmaya çalışıyor şimdi. Yani transfer dönemi olsa bir 6 tane daha transfer yapar. Şu an bak şu an ayın 20'sine kadar transfer yapabilecek olsak en az 6 kişi alır, 4 kişi gönderir. Aha buraya yazıyorum. Sor Okan Burak. Sor. Bağlansın telefonuna, hakkı var, ben bir telefonum var orada. Hadi bağlansınlar bana. Kimin istiyorsa bulurlar abi. Yönetimde var benim telefon numaram. Bir telefon yeter. Sayın Okan Burak'a soruyorum. Şu anda ayın 20 Mart'a kadar, bugün kaçı? 10 günlük transfer dönemi olsa, hadi 5 günlük transfer dönemi olsa şimdi. Bak 4 kişiyi gönderir, 6 kişiyi de alır. O yüzden Sinancığım çok haklısın. Altyapıdan bize adam çıkmaz. Çıkamaz. Çünkü sen futbolcuya dayalı oyun oynuyorsun. Futbolcuya dayalı oyunda da senin altyapıdaki çocuğuna kimse vakit ayırmaz. Eyüp'le Yusuf'a ayırmadığı gibi. Anlatabiliyor muyum? Adamlar taktiksizlik içerisinde boğuluyor. Berkan da geldi takıma. Cenova'ya gönderdin herif. Aslanlar gibi oynayarak geldi. Yusuf'u gönderdin. Yunus'u gönderdin İngiltere bir Premier Lig'e. Adam bir geldi. Uçuyor. Futbol öğrenmiş herif. Sen de niye öğrenmedin? Cevap yok. Sen niye gelişmiyor? Cevap yok. Hiç cevabımız yok. Yunus'u sağda başlatıyordun. Sola attın. Bayır solda başlatıyordun. Sağa attın. Mertens'le oynuyordun. Millet Mertens'le oynama diye Mertens'e çengel attın. Morata ikinciye yarı koyma. İlk baştan 4-4-2 oynuyor hoca. Sen bu işi çok beceriyorsun dedim. 4-4-2 oynattın. Yok hocam sen üçlü defans. Okan Buruk kusura bakmasın ama kulaklarını tıkamadığı için saygınlığını yitirdi. Şahsen benim gözümde yitirmiştir. Hele Alanyaspor'un ilk yarısında oynattığı futbol, hani dedi ya artık haftada bir maça döndük, daha iyi olacağız, dinleneceğiz, kampa gideceğiz. Kampa gidildi, kamplar yapıldı. Kamp yapılan otelin yöneticisi, müdürü sahibi, adamın şirketi sahibi yönetici olarak Galatasaray AŞ'ye alınmış. Ne vahim durumlar. Bu zaten hiç aklım alsalam almıyor. Ayrıca bir gün gireceğim. Belki bugün de yayının sonuna gireriz. Ve ilk yarı felaket bir Galatasaray var. Sonra ikinci yarının başı. Orada Bayın şutu olup da kaleci sektirmesi Ertuğrul. O golü de atacağımız yok. İşte bir tane maç boyu bir tane doğru atak yaptık.
Onun dilimde tüy bitti. Fatih Hoca'ya da söylüyordum. O zaman da yapmıyorduk. Bu dönemde yanlışını yapıyoruz. Doğrusunu yapmıyoruz. Yanlışını yapıyoruz. O da şu. Sürekli kanattan gelip sağ ayaktan sol ayakta sol taraftan orta kesiyoruz içeri. Şişirme ortalar. Ya da daha ceza sahasına girmeden zaten orta kesiyoruz da kaza oldu da ceza sahası paraleline gelip de içeri orta kesiyorsa öpüp başıma koyacağım yani. Doğrusu bu değil. Doğrusu işte Barış'ın yaptığı arka direğe doğru, ondan sonra muz orta dediğimiz orta, o hücumcunun da bununla çalışması, ön arka direk çalışması, eğer ön direğe kesilmiyorsa, arka direğe kesiliyorsa, gol imkanı varsa Osimhen'in yaptığı gibi çıkar kafayı vurur, golü atarsın. Baktın iki kişi yükseliyor, topu kontrol edemeyeceksin, kaleye gönderemeyeceksin. En kötü topu yere indirirsin. O sırada içeri giren Morata, içeri giren o sırada sağ kanadının, yani soldan kesiliyorsa orta, sağ kanadın Yunus oynuyorsa Yunus, Frankowski, Salah'ı kim oynuyorsa içeri girer ortadan demine yardırır. Anladın mı? Orada bir karambol oluşur. Topa vuran golü atar. Tamam. Yani bir tane doğru hücumumuz var. O da oydu. Başka da yok zaten. Bir de işte Osimhen'in karamboldeki topa bir vurması var. Kalecinin bacakları arasından çıkan. Başka da hücum hatırlıyor muyum? Şöyle düşünüyorum. Zaten yani ikinci yarıda ikinci yarıda yaptık değişikliklerle zaten söyle adını. Skoru korunmaya, ondan sonracıma bu maçı da kazasız belasız bitirime gitti iş. Efendim maç bitti. Ya bir de arada devrede böyle bir ortalık karışmış. Güney'e kırmızı kart gelmiş ki haksız olduğu Allah'tan rakip oyuncu tarafından da çıktı. Erol Bey hoş geldiniz. İlk kez sizin yazılışlarınızı görüyorum. Yorum yapmışsınız. Ne demişler? Sinan siyaset demokrasi gelecek. Yani demokrasi gelecek, daha iyiye mi gideceğiz anlamındaysa inşallah Erol'cum ümidim var. Hala da ümidimi koruyorum. Bu kötü geçen yılların ardından ümit ederim ki hakikaten istediğimiz demokratik Türkiye'ye kavuşuruz ümidindeyim. Ve bunun da yansıması olarak birçok alanda, yani futbolda, sporda olsun, ekonomide olsun, adalet tarafında olsun, halk içerisinde olsun biraz insanın yüzü görecek. Eski videoları paylaşıyorlar 90'ları falan. İnsanlar ne mutluymuş, ne mutluymuşuz, ne mutlu eğleniyormuşuz. O zamanlarda o vardı, bu vardı. Ondan sonra bu bahsettiğinizde bir galibiyet alınca sonra anlatıydı. İlk defa Şenol saflarına geçtim. Bu yönetimi kimse bir daha görev almamalı. Yani değil yani, kabul ediyorum. Yani yapılan çok büyük hatalar var. Yani eskiden bir laf vardı. Ben bu lafı çok sevmezdim. İşte Galatasaray yönetilmiyor, idare ediliyor diye. O zamanlar biraz gençtim, anlamıyordum ne demek istediklerini, ne demek istendiğini ama yaş aldıkça biraz daha bu işin içine girince, insanlarla da konuşunca, yapılanları da görünce maalesef diyorsun ki Galatasaray yönetilmiyor, idare ediliyor. İşte bunu idare etmek denir. Çünkü işte üyeler gruplarda yazıyor ya adamlar bak konuşuyor, kimse bizden cevap vermeyecek mi? Sosyal medya inliyor ya kardeşim çıkıp şu adamlara bir cevap versenize falan filan. Böyle oldu, şöyle oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. Sağ olsun Eray abi çıkıyor ondan sonra derdini tasasını anlatmaya çalışıyor. İşte biz buradayız, buralardayız falan filan demiyor. Kuvvetli bir mesaj veriyor. Ondan sonra işte Eray abi konuşmasa ortada konuşacak kimse yok demek ki falan. İşte Ayhan'la Fatih Demirel'in kadro dışı bırakıldığı söyleniyor. Sonra Güney'in tribüne çıktığı an görüyoruz ki Ayhan Akman'la Fatih Demirel'i orada bir şeyler kadro dışı bırakılmamış. Kim uyduruyor bu safsataları, nereden çıkıyor o da belli değil. Madem böyle bir dedikodu çıkıyor, sosyal medyadan bunu yalanlayın ya da sosyal medyadaki arkadaşlarınıza söyleyelim, arkadaşlara söyleyelim, basına haber uçurun. İyi kardeşim yok böyle bir şey, nereden çıkıyor, adamlar gidecek falan ki Ayhan demiş ki nereden çıkıyor, ben ne ispiyoncuyum, ne bir şeyim, ben şuyum buyum falan diye adam kendi kendine açıklama yapmak zorunda kalıyor. İnsanlar kendini savunmak zorunda kalıyor falan. Böyle deli saçması bir durum var Galatasaray'da şu anda yönetimsel olarak. O yüzden hani herkeste bir şu var ağzında, efendim hayırlısı şu sezonu bitirelim. Ya hayırlısı şu sezonu bitirelim de bu sezon nasıl bitecek baba ya?
Valla biri bana anlatsın yani. Ha, Sinancığım, Eşref abiyi çok severim. Benim arkadaşlarım da Eşref abinin lisesindeydi. Son e, Eşref abinin seçiminde. İki sınıf arkadaşım, kardeşim. Çok da çabaladılar ama o dönem maalesef bir şekilde dışarıdan biri devreye girdi. Seçim ertelendi. Mahkeme kararları, yeni bir oluşum ve o yeni oluşuma karşı yapılan mücadelede maalesef kaybettiler. Şimdi bir seçim daha olursa aday olurlar mı? Nasıl bir ekip yaratılır bilmiyorum. Onu o zaman göreceğiz. Ama şunu söylemeliyim ki Eşref abiler geldiğinde de ortalık güllük gülistanlık olmayacak. Onu da size net söyleyeyim. Çünkü orada da biraz küçük olsun bizim olsun değil. Yanlış anlaşılmasın ama bir tık daha kontrollü, bir tık daha ne yaptığını bilen ama hitabeti kuvvetli, masaya yumruğunu vuran, kimseye kendini ezdirmeyen bir Galatasaray e, göreceğinizi söyleyebilirim açıkçası. Bak, o tarafını söyledim ama hani böyle büyük transferler olur mu? Olur ama 5 tane olmaz, 2 tane olur. 10 tane olmaz, 3 tane olur. İstimsel anlamda söylüyorum ama nokta atış transfer olur. Nokta adam yöneticiler gelir. Hatta dışarıdan yabancı sportif direktörler atanır. Daha doğru bir teknik kadro oluşturulur. Daha doğru bir scouting yapılır. Her şey daha doğru olur. Yani altyapıdan üst yapıya kadar her şey daha doğru olur. Onun neticesinde belki ilk sene bir bocalama geçer ama ondan sonra işte bu taşlar doğru döşenince taşlar uçarız. Bak, net söylüyorum, uçarız. Ama şu anda o onunla küs, bu bununla kavgalı. Anonim şirkette 16 yönetici. O ona arkasından iş çeviriyormuş. Bu buna çelme takıyormuş. O ben bir puan öne geçeyim diye kündeden gelip takla atıyormuş. Abuk sabuk dedikodular. Yani bunları ben söylemiyorum. Yönetime çok yakın spor medyası diyeyim ben kısaca ona. Spor medyası ve üyeler tarafından söylendiğini, yazıldığını, çizildiğini okuyorum Twitter üzerinden. Veya yayınlarda işte söylüyorlar. Oralarda dinliyorum. Şaşırmıyorum da çünkü o insanlar zamanında bir önceki yönetimler gitsin diye yayınlar açan insanlardı. Spor medyasından bahsediyorum. Ama şimdi de dönem dönem Galatasaraylı olduklarını hatırladıkları için güzel de yayınlar yapıyorlar. Yazmaya da başladılar. Hayırlara vesile olsun. Delphi, hoş geldin. Galatasaray çok sahipsiz. Öyle gözüküyor şu anda. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Yani her kameraya konuşmalarına belki gerek yok ama bir dönem Metin Bey işte maçlardan önce giderken gereken konuşurdu. Son maçta da konuşacak bir şeyimiz yok. İşte bir sonraki maça konsantreyiz. Onu bekliyoruz falan filan demişti Alanya maçı için. Ya da Alanya maçı başında mı söylemiş onu, bir şey hatırlamıyorum şimdi. Metin Bey'in bir açıklaması var. Bir röportaj vermeyeceğim diye. Anlamadım ne oluyor, niye bu sessizlik? Birisi sessiz ol mu dedi. Başkan mı sessiz olunmasını istedi? Çok anlayabilmiş değilim açıkçası durumu. Ümit ediyorum bu sessizlik kısa sürede. İşte Beray Bey, Yaray abi çıktı konuştu. Az önce anlattım derdi. Onun dışında sahipsizden kastım, sahipsiz tabii yöneticileri var ama mesela olayı çok beni yaraladı. Ne yalan söyleyeyim. Yönetime haber gitmiş zaten ben yazana çizene kadar da. Maalesef mağazacılık idari işlerde mi, muhasebesel tarafında mı? Galatasaray Spor Kulübü içerisinde fanatik bir Fenerbahçe çalıştırmışız Sedat isminde. Tamam, az bir sıra çalışmış, kısa bir dönem çalışmış. Neredeyse 6-7 ay, belki 8 ay galiba anladığım kadarıyla ama kendini iyi gizledi diyorlar. Adamın gizlediği bir durum yok. Adam alenen hatta üyelerin yorumlarının altına yorum yapacak kadar kendini açık ele vermiş, yani açık ele vermiş bir kişi önerilen bir CV olduğu için, yani önerilen bir CV olduğu için işe alınmış ve Galatasaray'ın hazinesine sokulmuş. Yani şimdi Galatasaray sahipsiz mi? Şimdi bu tarafından bakınca evet. Ya şimdi orada insan, yani millet diyor ki 300-400 bin liralar, 200-150 bin liralar maaşlar havada uçuşuyor. Benim aklım almıyor öyle maaşları. Yani alıyordur insanlar o maaşları ama ben hiç hayatımda 300-400 bin maaş duymadım, görmedim. Yani bugün Türkiye'nin önünde gelen CEO'ları falan alıyordur abi. Yani Galatasaray Spor Kulübü'nde idari koordinatörler 200-250 bin, yok bilmem ne 300-400 bin maaş alıyor diye yazıldı internette. İnanmak istemiyorum. Herhalde öyle bir durum yoktur. Ve şimdi bu
Hakan Bey işte çıktı. Dedi ki ben verdim CV'yi, adamı da tanımam etmem. O daha da acı bir şey. Yani tanımadığın, bilmediğin, bana önerilen CV diyorsun. Ya şimdi Galatasaray'da bir beyanat vereceksen, bir konuşacaksan, bir iş yapacaksan bak şöyle olmak zorunda. Bak şöyle olmak zorunda. Şimdi CV geldi bana diyelim. Ben Galatasaray'da mağaza müdürüyüm. Mağazadan sorumlu yöneticiyim. Misal söylüyorum şimdi. Misal. Tamam. Hakan Bey'in yerine kendimi koydum. Bak şöyle yaparım ben Hakan Beyciğim. Hani kendini tacı çıkartmaya çalıştın ya. Tacı öyle çıkartamazsın kendini. Tacı böyle çıkartırsın kendini. Alırsın abicim CV önüne. Dersin ki ya çok yakın arkadaşımdan geldi. Benim diye bir sınıf arkadaşımdan ya da 30 yıllık cancı arkadaş. Ya dedi çocuk. Canavar gibi bir çocuk. Sen de bu çocuk çok iş yapar. Al bunu sağ kolun olarak koy. Ya da koy senin işini çözer. Tamam abi kim bu? Serhat. Google. Serhat Katı. Takı. Bir şey. Yazarım abi. Google ya. Kaç dakikan olur abi? Galatasaray'da birisini araştırma kaç dakika? Ya sen çok önemli bir adamsın ve vaktim yok. Asistanım vardır. Ki ben asla bu iş asistanıma bırakmam. Bak asla bırakmam. Asla altımdaki insanlara bunu bırakmam. Açarım abi adamın CV'sini, adını yazar. Önüme dizir Google'da bir sürü bunu mu demek istedin diye bir adam. Açar bakarım. Bunu mu demek istedin, bunu mu demek istedin. Bir bakarım yazılarına. Ya derim ki bu Sedat senin kardeş, eğer ters bir şey görmüşsem bana refere olan kişi dedim ki ya bu arkadaş hangi takımlı? Abi vallahi bilmiyorum işte yani biz hiç maç konuşmadık. Yalandır o. Tamam mı? O bir yalanın daniskasıdır. Bir erkek adamın hangi takım tuttuğunu bilmiyorsa neyse şimdi ben ileri gitmeyeyim. Burada cümleyi noktalayayım, satır başı yapayım. Bilmiyorsa çüş diyeyim, satır başı yapayım. Neyse hani bilmiyorum derse o zaman derim ki Sedat'cığım sen bir gel. Ya da Sedat'ın telefonuna ulaşırım. Sedat Beyciğim sen hangi takımısın? Efendim ben Galatasaray'ım. Peki bana sosyal medya hesaplarını gönderir misin? Ya da sosyal medyada hadi ya aman bir an yayın oldu zannettim de bana sosyal medyanı şu adam sen misin? Evet abi benim. Geçmiş olsun. Sonra o bana referans olarak gönderen kişinin de içinden geçerim. Benden kaçtı mı? Herif beni kandırdı mı? Dedim ki arkadaşlar ben bir ön araştırma yaptım. Adamla da bir görüştüm. Adamın CV iyi. Bana da referansı iyi geldi. Çok sevdiğim bir arkadaşına geldi. İş çözecek bir çocukmuş. Bizim de şu pozisyona ihtiyacımız var. O adamı alalım. Ama siz bir etüt edin, bir araştırın. Ben CV'size gönderiyorum. Bir de sizin süzgeç içinizden geçsin deyip insan kaynaklarına atar. İnsan kaynakları da sonuç itibariyle bir birimin en önemli can damarlarından bir tanesidir. Dedim ki alın bir de siz araştırın. İnsan kaynakları departmanının içinden geçmesi lazım. Adamı çağıracak, konuşacak, sosyal medyalarını bulacak, yazışmalarını bulacak, eşe dosta soracak. Sorun abi. Bak ben bir gruba yazdım. 2 dakika sonra Bora abi sağ olsun gazetelerde de yazıyor zaten kendisi. İyi bir ekonomisttir. Dedi ben onu tanıyorum dedi. Fiil tarihinde dedi eski bir şirkette beraber çalışmıştık. İyi bir çocuktur ama aslında Fenerbahçe'dir ya o dedi. Bizde mi çalışıyormuş dedi. Vallahi abi dedim bilmiyorum. Bora Yargıç. Öyle bir iddia var dedim. Bilmiyorum inşallah doğru değildir. Çünkü Deniz Gün abi yazmış orada bizim Galatasaray asistan bir abi dedim. Bu adam dedim durup dururken bunu herhalde yazmaz. Ben yani fake olduğunu düşünüyorum adam. Hani vardı ya işte Galatasaray Lisesi mezunuyum diye böyle bir sürü hesaplar türemişti. İşte oy vereceğim diye yayınlara çıkanlar falanlar filanlar. Bertaraf etmiştik onları zamanında. Yani edenler olmuştu. Araslar falan. Bertaraf edilmişti o insanlar. Yani ben onun gibi dedim. Fake bir hesap herhalde bu. Yani kendini payı çıkartmaya çalışıyor falan. Gözden kaçtı. Abi Deniz abi onu yakaladı. Hani oradan yürüyeceğiz falan bekliyorum ben. Neyse aradan bir vakit geçti. Bora abi dedi ki ya ben dedi bir sorayım bakayım bunu. Bir sordu geldi yok dedi çalışmıyormuş. Aradan 5-10 dakika geçti. Özelden yazıyor sağ olsun. Dedi ki eyvah abi çalışıyormuş. Nerede? Mağazacılıkta. Ne diyorsun ya? Nasıl çalışıyormuş? Vallahi çalışıyormuş. CEO'ya sormuş. CEO'muz çalışıyor diye rapor gelmiş ona. Kuvvetle muhtemelen yönetimi de o sırada uçmuştur gidenler gitmiştir çünkü. Galatasaray Sebebi abi yazınca içeriden birilerine haber uçuyor yani. Takip edildiğimiz için. Birine uçmuştur haber. Abi öyle mi böyle mi
İşte kendini gizlemiş. Abi gizlemiş falan değil. Gizlemediğini de ispatladı. E, Raş, ne? Rasit Kökner. Kökner abimi. Dur kimdi ya? Yani çıkıyor konuşuyor yani Urfalı abi mesela. Onun altında 2024'te yaptığı yorumlar var. 2021'de, 22'de, 24'te bize bir sürü yazdı, yorumlar, yazılar var. Twitter aleminde yazıyor bunların hepsi. Ve bu adam utanmadan hasta Fenerbahçe olmasına rağmen oraya da yazmış Twitter'ına. Galatasaray idari işler bilmem ne falan filan filan filan. LinkedIn'a giriyorsun. LinkedIn orada da yazıyor. Galatasaray idari işler fıttırı muhasebe bilmem. Adamı işten attılar. Sahipsiz mi bilemiyorum ama işte yönetilmiyor, idare ediliyor kısmı. Maalesef böyle bu iş. Sinancığım ne dedim bakayım. Emrah Bayraktar BJK'lıydı. Fatih Hoca sonrası kovulmuştu altyapıdan. Sonra bizim o meşhur Rize maçı sonrası Cagney'in attığı gol bu ligde tiyatro oynanıyor diye tweet atıp silmişti. Geçen gün ziyareti Florya'ya gelmişti. Ne diyeyim ki? Galatasaray taraftarın hassasiyetini bazıları taşımıyor. Hatırlarsanız Burak Elmas döneminde bir tane Fenerbahçeli bir insan oğluyla beraber yönetim kurulu toplantı odasına gidip de fotoğraf çektirdi diye Burak Elmas topu tutulmuştu. Ben onun arka planında neler olduğunu biliyorum ama söyleyemeyeceğim. Çok önemli dinleyin olmalı. Tarihten bir sayfadır ama o gün o adamın oraya gelmesinde Burak Elmas'ın ve yönetimin bir dahli yoktu. O kişi yaptığı işlerden dolayı çok sevilen bir kişiye danışmanlık yapıyordu. Galatasaray'ın şu anda çok sevilen ama yönetimde olmayan bir kişisine danışmanlık yapıyordu. O kişi onu senin gel sosyal medyanızı toparlayalım işte organizasyon işlerini bu bey yapsın demeye tanıştırıldığı için getirildi, toplantı odasına kondu. O sırada yönetimin başka bir toplantısı vardı. Oradan çıkıp o odaya girdiklerinde o kişiyle görüştüler ve konuştular. Onu o hale getiren kişi de tereyağından kıl çeker gibi sıyrıldı kendini ki o kişiyi daha sonra ispatladım ben bunu. İspatı da hala bende mevcut. Dursun Başkan zamanında da iş yaptı. O kişiden dolayı. Yani Dursun Başkan'ın basın röportajlarını ayarladığı Galatasaray Stadı'nda, Ali Sami Stadı'nda gerçekleşen bir etkinliği üstlendi. Çok önemli bir etkinliğimizi üstlendi. Yaptı yani o insan devam etti. Sonra ben bunu deşifre edip yazınca o adamın Galatasaray işi kesildi. Anlatabiliyor muyum? Yani bilince bazı şeyleri insanın canı daha çok ölçüyor. Hangi kağıt lokantası Erol'cum gördün beni? Ben İstanbul'da yaşamıyorum. Onu söyleyeyim de. Ankara'da da İzmir'de de yaşamıyorum. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Bodrum'daki henüz bir kent lokantasına henüz gitmedim. Metin Öztürk'e benden sosyal meşgul olduysa geçmiş olsun. Metin Bey zaten hani öyle bir şey denmesine gerek yok. Metin Bey kendi zaten orada. Yani orada olduğunu biliyorum. Metin Bey dediği şu. Dursun abi diğer onlar. Dursun Başkan. Devam ettiği sürece Dursun Başkan. Dursun Başkan bıraktığı sürece iş bende. Yani ben devam edeceğim demiştir. Demeye de devam etmektedir. Beklentisi de o yöndedir. Buna Dursun abi şunu diyemez. Benden sonra sen ol. Dursun abi sadece hadi ben bırakıyorum arkadaşlar. Yolunuz açık olsun der. Metin Bey mi çıkar oradan? Eray Yazgan abi mi çıkar? Yoksa ne bileyim başka birisi mi çıkar onu bilemiyorum ama şu anda en yakın gözüken kişi eğer Dursun abi olur da bırakırsa Metin Bey'in gene başkan adaylığından soyunacağıdır. Hem Galatasaray'da devamlılık esastır argümanını da kapsıyor şu anda iki yönetim yani 2 senedir yani 2 dönem boyunca yönetimde olması hem de ikinci başkan olması falan hem de şimdi çıkıp ara ara konuşması
bunu destekler nitelikte. Valla Sinancığım, bunu Okan Burak'a sormak lazım. Takımı kampa aldı. Haftada bir maç bizi aşacak, yani biz uçacağız, kaçacağız dedi. Bundan daha kötü oynayamayız demişti 2 maç önce. Kendisi de maçtan sonra rakibin dörtlü dizileceğini, onun içinde Sarı'yı içe çekip Frankowski'nin önüne açacağını söyledi. Ama rakibin üçlü dizileceğini hiç beklememiş. Üçlü dizildiğini görünce de ne yapacağını bilememiş. Böyle de garip bir teknik ekibe sahibiz. Rakip üçlü dizilince nasıl bir diziliş yapman gerektiğini, nasıl oynaman gerektiğini çözemiyorsun ilk 45 dakika boyunca. Ve takım sefilleri oynuyor. Hiçbir taktiksel formasyonu değişikliğin yok. Buna rağmen söyle adını, rakip oluk oluk gelemiyor. Ayağında top tutamıyor. 2 topu paslayamıyor. Ben şaşırdım. Dedim ki bu takım da hakikaten Dinamo Kiev maçına dönecek lan bu iş dedim. Adamlar 2 topu ayağında tutamıyor. Heyecanlılar. Pasları yerine gitmiyor. Koşamıyorlar, edemiyorlar bir şey. Demeye kalmadı. Abi herifler çok doğru bir atak yaptılar. Yani bizim yapmamız gereken hep benim şu altın alan dediğim şu golden zone, yani şu alan ceza sahası içine buradan bir yerden gelip dışarı topu açtı, vurdu, gol oldu. Benim anlattığım golü bize attılar. İşte ben o golleri daha çok bizim atmamız gerektiğinden anlardım. Yani kendi ama Muslera kurtardı, top oraya gitti falan ama önemli değil yani. Herif doğru bir yere topu çıkarttı. Çıkartan adam da topa çok düzgün vurdu. Yani bunu sen yapamıyorsun. İlk 5 dakika boyunca da yapamadın. Ama onlar yaptı. İkinci yarıda Bay'ın yanlış şeyi, çünkü sol kanatta inen vardı. Onun önüne atmadı topu. Kendi sağ ayağına çekip vurdu. Defansa çarpıp avutu kornere çıksa olmayacak. Top direkt avuta çıksa gene biz gol atamayacağız. Kaleci bloklasa Ertuğrul topu, gene o topu atamayacağız. Tanrılar, dediğim melekler korusun bizi diye yazmıştım zaten Twitter'da da. Valla futbol tanrıları gene arkamızdaydı, gene yanımızdaydı, gene bizi sarıp sarmaladı. Vuruyorsun, Ertuğrul bloklayamıyor, topu kaçırıyor. O sırada Osimhen içeri koşu yapıyor. Koşu yapan Osimhen'in önündeki topa aman gol olmasın diyen Ertuğrul bir de ayaklarıyla vuruyor. Defansa çarpıp gol oluyor. Yani şunu ben maçtan önce yazsam birisi der ki hadi kardeşim hadi götüne açık kalmış der yani. Hadi kardeşim hadi götüne açık kalmış dersin. İşte dedim bir tek attığımız gol doğruydu. Onun dışında doğru hiçbir atak organizasyon şemamız yoktu. Ne duran toplarda vardı, ne dönen toplarda, ne giden toplarda. Şimdi gelelim. Ya maçın da analizini yapmıyorum. 202 milyon euroluk bir takımla 17 kaçtı ya? Evet. 17 milyon euroluk bir takım oynuyor arkadaş. 202 milyon. Nire? 17 milyon nire? Hani var ya makas açık, enbidatlar, maaşlar, bonlar. Yani 202 milyonluk şu takım rezilleri oynuyor ilk kere. Rezilleri oynuyor ilk yarı. Ve sen hala diyorsun ki hakem. Ya hakem tam sarı kart göstermiş olabilir, yazık oldu. Ne yapmış? Bir yarıda Güney'e yanlış kırmızı kart göstermiş. Tamam, o hatalı. Onun dışında adamın verdiği hatalı bir karar yok ki. Sarı kart vermiş. O da onun takdir hakkı. Yani burada hakemin konuşacak bir şeyin yok senin. Yani hakemin nesini konuşuyorsun ya? Hakemin neyini konuşuyoruz? Ben hala anlamadım abi. Ben hala anlamadım. Orta hala bak. 24 tane orta kestik. Hiçbir işe yaramayan 24 tane orta. Hiçbir işe yaramadı. Pardon. Bir tane gol attık. Özür dilerim. 7 tane var. 18 tane şut çekmişim. 6 tanesi isabetli olmuş. Yani çektiğim 3 şuttan bir tanesi kaleye buluyor. Ne acı değil mi? Ben bunu hep söylüyorum. Daha yeni söylüyorsunuz. Herkes. Uzun top oynuyoruz diyorum, yeni söyleniyor. Orta sahada yoksun diyorum, yeni söyleniyor. Futbolcuya bağlı oyun diyorum, yeni söyleniyor. Icardi'ler, Torreira'lar, Mertens'lerin prime zamanında sana şampiyonluk getir diyorum, şimdi söyleniyor. Ben aç yayınlarımı, aç. Şöyle aşağı doğru kaydır benim videolarımı. En alttaki videolardan aç bir tanesini, ilk videolarımı. Ne anlatmışım, şimdi ne olmuş? O zamanlar Zahalar, Teteler var bir de, Ziyech'ler var. Daha da prime yani. O zamandan başlıyorum anlatmaya. O zaman da aynı bok oynuyorduk, şimdi aynı bok oynuyoruz. Hiçbir değişen bir bok yok. Oyuna Yunus giriyor. Kafasına göre başka bir şey oynuyor. O bölgeye boyu çekiyorsun. Kafasına göre başka bir şey oynuyor.
Oraya Salah'ı atıyorsun, başka bir şey oynuyor. Oraya Frankowski'yi atıyorsun, başka bir şey oynuyor. Sonra diyorsun ki ben taktik takımı kuracağım. Daha iyi be abi şimdi. Daha iyi ya. Geçen sene de Zaha giriyordu, başka şey Tete giriyordu, başka şey Kerem'i çekiyordum, başka şey Bale atıyordum, başka şey. Böyle bir futbol mu var arkadaş ya? Futbolcu kafasına göre oynuyor. Sen futbolcuyu nasıl oynatacağını bilmiyorsun. Nasıl verim alacağını bilmiyorsun. Salmış içeri Mevlam Kayır'a. Ah, Mertens'i çektin oyundan. Neymiş efendim? Mertens 37 yaşında olduğu için dinlendiriyormuş. Lan oğlum haftaya adamlar mini maç arasına giriyoruz. Mini maç arasına giriyoruz. 2 hafta tatil. Ne olacak abi 38 yaşındaysa oynar. En azından bir 45 dakika oynar. Kendini ihanet ediyorsun. Kendini ihanet ediyorsun Okan Buruk. Üçlü oynayacağım diye çıkıyorsan koyarsın masaya yumruğunu. Üçlü çıkarsın. Fatih Hoca'ya ne dediler? Belhandar'ı oynama dediler. Ben kimi çıkartırsam Galatasaray taraftarı kabul eder dedi. Kimi dedi ki sen kimle aşık ediyorsun kardeşim? Biz oynatma diyorsak oynatma. Hayır dedi Fatih Hoca. Ben dedi Belhandar'ı oynatacağım. Oynattı da. Ama kazandı ama kaybetti oynattı. Ben dedi penaltı attıracağım Mustafa'ya. Hatırlıyor musunuz? Futbolcu kaybetmek dedi kolaydır. Önemli olan futbolcu kazanmak. Maçı dedi kazanırız kaybederiz. Önemli değil dedi ya. Ne büyük bir laf. Düşünüyor musun bak ne büyük bir laf. Mustafa attı penaltıları. Bir zaman da Gomis atmıştı. Göztepe maçında şampiyonluk penaltımız. Yani o dakikalar hızlı geçti ben bilmiyorum yani. 18 şut atıyorsun 6'sı isabetli oluyor arkadaş. Orta isabeti %24'ün 1/4'ü, %25'i. 6 ortada bir tane isabet buluyorsun. 6 tane orta kesiyorsun. Bir tanesi isabetli. Bunun için de kampa giriyorsun. Bunun için de çok iyi oynayacağız diyorsun. Avrupa'da elendik iyi oldu diyorsun. Bunun için ya. Bunları yapabilmek için. Bunları yapabilmek için. Ne diyeyim ki? Hakikaten ne diyeceğimi ben de bilmiyorum ya. Gerçekten ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Gene bakıyorum. Çok güzel dağılmış bir ısı haritamız var. Kale, defans bölgesi, orta saha ve orta saha ve ceza sahası arası. Rakip ceza sahası içinde yokuz. Rakip ceza sahası için kırmızılık yok. Biraz sarılık var. Ah. Ben sana göstereyim. Ah maç kolik. Bak babişko. Ben böyle bir şey de çıktı ha. Şu bizim kale. Tamam mı? Muslera'nın olduğu bölge. Defans yeri. Hücum alanın rakip sağ. Rakip kalecinin olduğu yer. Şimdi normalde ne olması gerekiyor biliyor musun? Şuranın sarı. Şu bölgenin kırmızı. Şu bölgenin kırmızı. Yani şuralar kırmızı. Şurası kıpkırmızı olacak ki burada top oynanmış. Yani yoğunluklu olarak böyle hücum oynaması. Bak şurada hiç yok. Ah. Ama Galatasaray'ın hücum ısı haritası bu. Muslera defans bak. Rakip kalede bir tane kırmızılık var mı? Biraz sarılık var. Hiç gidememişiz. Hiç gidememişiz. Ama veri ise veri. Ama veri ise veri sana. Mis gibi veri. Diyorsun ki ilk yarı istediğimiz gibi oynayamadık. Ondan sonra rakip bizi bozdu. İkinci yarı daha iyi oynadık. İşte herkes konuşmuş içeride. Büyük bir galyana getirmişiz. Gaza gelmişiz. İkinci yarı çıkmışız. Golleri bulduk. Sonra yaptığımız değişiklikler. Bak. İlk değişiklik 46 Nemine çıkıyor. Yani ikinci yarı başında Yunus'la başlıyoruz. Tamam. 72'de Eren Elmalı çıkıyor. Salah'a giriyor. 79'da Morata çıkıyor. Kaan Ayhan giriyor. 90'da Victor Osimhen'le Sara çıkıyor. Kerem Demirbay ile Ahmet Kutucu giriyor. Nasıl? Süper değil mi? Yapacak bir şey yok. Mertens girmiyor. Berkan Kutlu girmiyor. Carlos Cuesta girmiyor. Elias Yeler girmiyor. Niye? Bunlar çünkü mimli. Taraftar bunları sokma dedi. Eline ne kaldı kereye? Demirbay'ı da istemiyordu sokmak ama hani mecburen onu soktu korka korka. Allah dedi başıma bir iş gelir mi falan. Ondan sonra Berkan'ı sokamıyor. Mertens sokamıyor. Cuesta'yı Yeler'de sokamıyor. Niye? Allah korusun. Olur da bir şey olur. Gene iş başıma kalır. Gene bir talihsizlik olur diye. Çünkü taraftar öyle demiş.
Sonra gidelim maç sonuna. Sayın Okan Buruk bize maç sonunda neler anlatıyor, nasıl bir basın toplantısı gerçekleştiriyor. Bir de bakalım, orayı dinleyelim. Okan hocamız maç sonunda bize neler anlatmış. Açalım sesi. Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Kısa da lütfen. Evet. Hazır mıyız? Buyurun. Evet. Ya bu arada Okan Hoca, dur be. Kazanmamız Neyi? Ha, kendimi biliyormuşum, pardon. Bu Okan Buruk abicim niye hiç Galatasaray Spor kıyafetlerini giymez? Ben anlamıyorum yani. Hep niye kendi kıyafetlerini giyiyor? Ben onu anlamıyorum. Ya adam, yapın bir Okan Buruk kreasyonu. Sağ kenarında bu adam siyah giymek istiyorsa siyah giyer. Üstüne palto giyecekse Galatasaray paltosu giyer. En kötü bulduğu markalar üstüne bir Galatasaray amblemi, bir sarı kırmızı bir şey işaretleyinden. Ne bileyim, amblem koyun, bir arma koyun. Bir koluna sarı kırmızı çizgi yapın. Ben anlamıyorum abi. Şu adam şu videosunu milyonlarca insan seyredecek. Sağ kenarında keza öyle. Adamın bir tane kurumsal kıyafeti yok GS Store'dan alabileceği. Yok çünkü. Yani Atlas bir giyim markası yaratamadığımız için biz GS Store içerisinde. Şöyle siyah tişörtle çıkmış Okan Buruk. Yazık değil mi ya? Şu adama versenize bir tane siyah tişört, yok mu Galatasaray siyah tişört? Heh. Neyse başlayalım bakalım. gereken bir maçtı tabii ki. Geçen haftaki beraberlik sonrası. Biraz üzerimizde baskıyla başladık mı? Başladık. Ama Bilgisayarın şarjı bitiyor. Şarj takacağım. Rakibimizin ilk defa güçlü savunma, yani savunmada beşliğe geçmeleri, bu şekilde oynamaları beklediğimiz bir şekilde. Ama maç öncesi kadrodan özellikle planlarımızı yapmayı çalıştık. Bizim özellikle Gabriel Sarı'yı sağ kanatta içeri sokarak oynatmamız, biraz da Frankowski'yi daha yukarıya çekmeye çalıştık. Ama rakibin özellikle beşli savunması, üçlü orta sahayla birlikte bu dizilişimizi ve özellikle hücumdaki etkinliğimizi azalttı, iyi savunma yaptı rakibimiz. Kalemize ilk gelen top gol oldu. Beklemediğimiz bir yerde, çok fazla getirmediğimiz yerde. Daha önce de geldiler. Biraz düşüş oldu ilk yarı. Özellikle gol sonrası psikolojik olarak bence biraz geriye gittik. Devrede uyandık. İkinci yarıya biraz daha iyi başladık ama 1-1 sonrası çok daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Daha sakin oynadık, sabırlı oynadık, oyunu daha doğru oynadık. 2-1 sonrası çok fazla yine pozisyon yakaladık. Burada 3. 4. golü çok rahat bulabilirdik. Rakibimizde tabii ki bir oyun planı vardı. Bunu uygulamaya çalıştık. Nerede bulduk 3. 4. golleri? Ben mi hatırlamıyorum ya? Biz öyle pozisyonlara mı girdik? 3. 4. pozisyonlara mı girdik? İlk yarı bir tane şutun var. Barış'ın. İkinci şutun yok. İkinci yarıda kaç tane şutun var ya? Kaç tane pozisyona girdik biz? İşte iki tane gol attık. Bir de Osimhen'in aradan çıkıp böyle karambolde vurdu. Kalecinin bacağından dönen top dışında bir tane şutumuz mu var bizim? Ah diyeceğimiz bir pozisyon mu var? Ben hatırlamıyorum yani. Özellikle uzun toplarla öndeki iki oyuncuyu bulmaya çalıştılar. Günün sonunda kazanan takım olduk. Ben oyuncuların tabii ki yani bu haftalar zor haftalar. Özellikle dediğim gibi geçen hafta puan kaybı sonrası bir sonraki maç her zaman zor olur, biraz stresli olur. Bu stres üzerimizde biraz vardı. Ama şimdi kendi sahamızda Cuma günü Antalyaspor'a karşı oynayacağız. Bu maçta hem daha iyi futbol, hem daha özgüvenli bir futbol, hem de daha çok ürettiğimiz futbol oynayacağımızı düşünüyorum. Heh. Bak ne yaptı? Rahatladı şimdi. Şimdi içeride oynayacak ya Antalya'yla. İçeride Antalya'yla oynayacağız ya. Antalya'da kolay lokma ya. O maça kadar diye ben biraz daha bunları çalıştırdım. Ondan sonra Cuma akşamı diyor Antalya'ya karşı diyor daha pozitif futbol oynayacağım ben diyor. Bak attı cebe. Peki Antalya maçının Allah korusun ilk yarısı da Bologna maçı gibi böyle verimsiz geçerse ne diyeceksin Sayın Okan Buruk? Nasıl kendinden bu kadar emin olabiliyorsun diye sormak istiyorum. Şu arkadaşımız sormuş. Ayrıca yayına hoş geldin Kızılkaya. Teşekkür ederim. Galatasaray'ın gidişatı hiç iyi değil. Alanya'daki gibi son derece zayıf bir takıma böyle oynuyorsak bence fazlasıyla tedirgin olmalıyız. Kesinlikle. Kesinlikle çok haklısın. Çok tedirgin olmalıyız. Ama Antalya maçında çok iyi oynayacakmışız. Okan Buruk öyle diyor. Diyor ki Antalya maçında uçacağız, kaçacağız babalar diyor ya. Pozisyon üstüne pozisyon bulacağız, yardıracağız diyor. Daha takım Alanya maçında ilk yarı şuraya kadar geliyor. Burada ne yapacağını bilmiyor.
Şurada ve şurada orta kesiyor içeri. Fatata futoda, fatata futoda. Başka da bir şey yok ha. Sonra zaten orta sahaya geçemedik. Yani ne yaptığımız belli. Kimle pas atacağız, kim kimle paslaşacak, nereye gidecek. Hala 5'li savunmayla 3'lü savunmayla çıktı rakip diyor ya. Aklını yersin peynir ekmekle arkadaş Okan Buruk ya. Sana ne abi? Herif 11 kişiyi ceza sahası içine gömdü diyelim. Hiç mi seyretmiyorsun Arsenal'in maçını, Manchester maçını ya? Hiç mi Atletico Madrid Barça maçını seyretmedin ya? Atletico Madrid'in Valencia maçını seyretmedin babacım ya? Hiç mi Roma'nın bir maçını seyretmiyorsun arkadaş ya? Ha, hiç mi seyretmiyorsunuz abiciğim ya? Ha, bir tek biz mi izliyoruz bu maçları ya? Ya Benfica'nın maçını seyrediyorum. Kerem oynuyor çocuk ne oynuyor diye. İşte şeyle beraber, körükçüyle beraber. Ne? Abi al. Heriflerin dizilişi baba al 50 milyon kere anlattım. Adamlar bak hücum attı burası ha. Burası rakip kale. Şimdi bu rakip kale tamam mı? Kalecileri bunlar defansı adamların böyle diziliyorlar defansa. Azi Alkmaar'da dizildiği gibi. Tamam. Hatta dur biraz yaklaştırayım da yakın gör. Ha, ben de biraz yaklaşayım ha. Yakın gör. Adamlar böyle yerleşiyor. Bak. Yavur böyle yerleşiyor. Tamam mı babacığım? Sen bir tane böyle yerleştiğin maç bana anlatsana ya. Şöyle top çevirdiğin bir maç bana anlatsana. Dörtlü ucu. Dörtlü orta saha, ikili defans. Aha böyle bir blok. Aha. Pep Guardiola da böyle yerleşiyor. Barcelona'da böyle yerleşiyor. Real Madrid tika takası da böyle. İtalyan futbolu da böyle. İspanyol futbolu böyle. Aha. Böyle. Hollanda futbolunu seviyorsun. PSV Eindhoven bunu atıyor böyle. Böyle uyutuyorlar. Döndürüyor. Sonra bir arada bunlar böyle bir boşaltıyor. Buradan birisi içeri kaçıyor. Bu buraya pas atıyor. Bu duvar pası var. Bir tane duvar pasın yok ya. Duvar pası duvar. 2'ye 1 ya. Bir tane 2'ye 1 yaptığın pozisyon yok. Bozspor'da yaptın en son biliyor musun? Yusuf'la Morata ile yaptı. Burada 2'ye 1. Çünkü bu çocuklar biliyor. Eyüp de biliyor. Yusuf da biliyor. Morata da biliyordu. Bunlar üçü yaptılar. Kerem Demirbay da biliyor. Aç Bolu Spor maçında bak çocuklar nasıl doğru oynamış. Şöyle bir tane hatan yok ya. Silik zoruyla buradan getiriyorsun topu şuraya. Daha şuraya adam gelmiş. Daha pozisyonlayamamışsın kendini. Buradan buraya orta kesiyorsun. Buradan buraya orta kesiyorsun. Burada o şubenin başında 2 kişi var. 5 kişi defans yapıyorlar. Burada Morata ile 2 kişi var. Burada sen pozisyon yaratmayı düşünüyorsun. Bir yarı boyunca böyle maç gidiyor. Neymiş? Bu adamlar 5 dizilmişmiş. Ya istiyorsan 18 dizilsin abi. İş mi seninki ya? Hani ne olmasını bekliyorsun ki? Rakip 9 kişi mi çıkacak abi? Yani Antalya'nın 17 milyon euroluk kadrosunun sana ne yapmasını bekliyorsun? Buraya 2 kişi mi koyacak? 2 kişi koyacak. Geri kalanını buraya koyacak. Biz böyle leblebi gibi gol mü atacağız? De 5'li çıktı, 3'lü çıktı anlatıyorsun bana ya. Sonra diyorsun ki ilk yarı ben Saray'ı sağ dışı attım. Sağ içi attım, sağ dışı attım. Konumlandırdım diyorsun bir yerlere. Biz Sara'dan mı okuyacağız oyunu? Yani bütün futbol zeka burada Sara mıydı? Sağ taraf mıydı yani? Frankowski ile beraber sağ kanattan akacakmışız ha? Bu. Başka bir şey yok. Frankowski ile önünü açıyoruz. Sara içe kat ediyor. Paslaşıyoruz. Sara sol ayakla içeri orta kesecek. Sol ayakla şut atacak. Olmadı Frankowski çizgiye inecek orta kesecek. Herhalde bu. Bunu konuştunuz yani. Taktik buydu. Sol taraftan da aynısını Bay'la yapacaktı. Değil mi? Eren Elmalı Bay. Ortadan da işte Lemina, deleci dönen topları süpürücü. Topu alacak. Onları pres yapacak. Morata'yla Osimhen'i de böylece pozisyona sokacak. Bu mu? Koskoca Galatasaray teknik direktörü maç sonu açıklamalarına bak arkadaş. Sonra ben dinliyorum. Sonra Okan Buruk'la namalip gidiyoruz. Destek olun. Neyine destek olayım ben bu açıklamada? Dördüncü golü çok rahat bulabilirdik. Bir yerde gol yedik. Biraz da Frankowski'yi daha savunmada beşli. Baskıyla başladık mı? Başladık. Baskıyla başladık dediğim 4 dakika. Pardon 5 dakika. 5 dakika baskı var bizden. Ve 6-7 dakika topu çevirdik böyle. Ne yapacağımızı bilemeden işte bu ortalar geldi. Ne yapacağını bilemeyen takım tapara orta attı içeri. Dur bir yorum geldi bu arada onu da kaçırmayayım. Orta açmak. Bir de sizde evet. Zaten biliyorlar bunu. Herkes bunu çözdü. Bunu çözemeyen bir bizim teknik direktörümüz. Ortayı kapat, Galatasaray'ı kenarlara at, kenarlardan içeri şişir. Osimhen'i 2 kişiyle müdafaa et.
At topları, at orta sahadan, yallah tazik gol. Bak dinle ne diyor, bak başarılı oldu. Özellikle ikinci yarı bunu değiştirdik. Rakibimizin ilk defa üçlü savunma, yani savunmada beşliye geçmeleri, bu şekilde oynamaları beklediğimiz bir şey değildi. Ama maç öncesi kadrodan özellikle planlarımızı yapmaya çalıştık ama bizim özellikle Gabriel Sara'yı sağ kanatta daha içeri sokarak oynatmamız, biraz da Frankowski'yi daha yukarıya çekmeye çalıştık. Ama rakibin özellikle beşli savunması, üçlü orta sahayla birlikte bu dizilişimizi ve özellikle hücumdaki etkinliğimizi azalttı. İyi savunma yaptı rakibimiz. Kalemize ilk gelen top. Duydun değil mi? İkinci bir taktik formasyondan bahsediyor mu Okan Buruk? Yok değil mi? Sağdan Sara, alttan da Frankowski, sağ kanattan biz hücum yapmayı planlamışız. Ama adamların beşli savunma, üçlü orta sahası bunu engellemiş. Bunu gördük. Bunu gördüm. İlk 10 dakika. Sistemin işlemediğini gördüm. Orada değişikliğe gittim. Saray'ı ortaya merkeze çekip Bay'ı sağ kanada attım. Mesela. Bak mesela. Ya da Saray'ı sol dışa attım. Bay'ı sağ içe çektim. Ondan sonra onların bu beşli hücum setine biz bir 10. dakikada fark ettiyseniz işte değişiklik yaptık. Oyunun sisteminde bir değişiklik yaptım. Böyle bir hamlede bulundum. Buna rağmen gene istediğimiz atakları yapamadık. İyi savundular. Biz iyi çalışmışlar. İyi etüt etmişler. Saygı duyarım bak. Saygı duyarım. Var mı başka bir şey? Gol oldu. Beklemediğimiz bir yerde, çok İlk atakları gol oldu. beklemediğimiz yerde gol yedik. Biraz düşüş oldu ilk yarı. Özellikle gol sonrası psikolojik olarak bence biraz geriye gittik. Devrede uyandık. İkinci yarıya Devrede uyandık. Ya uyanmasaydık? Ya uyanamasaydık? Ya da bir sürü atak yapıp golleri bulamasaydık? Nasıl olacak? Demin de anlattım. Yayında olmayanlar için söyleyeyim. Bay şahsi bir beceriyle o topa vurup da kaleye göndermese, kaleci o topu sektirmese, o sırada Osimhen koşarken adamı görüp gören kaleci bir panikle topu dışarı vurmak için şuta vursa yerdeki topa, o top gidip defans oyuncusu çarpıp gol olmasa gene golü yok. Bak şu matematiğine bak işin ya. Bay soldan kaçanın önüne atmıyor topu. Kendi vuruyor. Yani Eren Elmalı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Kendi alıyor, çekiyor, vuruyor, taça gidebilir, avuta gidebilir, adama çarpıp kornere gidebilir, adamdan geri dönebilir, kaleci bloklayabilir. Bu hiç tersi olmuyor. Ne oluyor? Kaleci kurtarıyor, top sekiyor, Osimhen koşarak geliyor yakın olduğu için. Kaleci ayaklarıyla uzaklaştırmaya çalışıyor, uzaklaştırabilir. Vurdu gitti top taca. Gene pozisyonu yok. Defansa çarpıyor, gol oluyor. Tamam. Uyanış. Bir tek doğru atak. Barış'ı soldan gelip sağ ayağına çekip arkaya muz ortası. Kalecinin çıkamaması. Osimhen'in de kafayla bitiriş. Onun dışında hiçbir pozisyonu yok. Orada da doğru futbol yok. Anlatabiliyor muyum? Ümitsizlik orada. Doğru yaptığın bir şey yok sahada. Yapamıyorsun. Galatasaray teknik ekibinin oyuna doğru bir müdahalesi yok. Yok. biraz daha iyi başladık ama haftalar zor haftalar. Özellikle dediğim gibi geçen hafta puan kaybı sonrası üzerimizde biraz vardı. Ama şimdi kendi sahamızda Cuma günü Antalyaspor'a karşı oynayacağız. Bu maçta hem daha iyi futbol, hem daha özgüvenli bir futbol, hem de daha çok ürettiğimiz futbol oynayacağımızı düşünüyorum. Oyuncularıma emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum ve özellikle taraftarımıza bugün yine destek. Biz de onlar için ben yapmak zorundayım. Benle birlikte bu 2,5 sene oldu. 3. seneye yeni sonuna doğru geliyoruz. Hep başlarını dik tuttuk. O yüzden onları mutlu etmek, onları sokağa çıktıklarında gururlu bir şekilde dolaştırmak bizim için en istek, en büyük amaç. Bunun dışında bir şey düşünmüyoruz. Yine hep söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Mayıslar bizim ve taraftarımızla birlikte coşarak, onlarla birlikte kenetlenerek daha iyi oynayarak, daha iyi işler yaparak yine şampiyonluğa ulaşacak takım biziz. Evet, yani onu hep daha önce de söyledim, aslında hep dile getirdim. Yunus bizim oyun içerisinde özellikle farklı tipte bir oyuncu. Yani diğer kanat oyuncularına göre, yani Barış'a göre, Roland'a göre, işte Yusuf Demir'e göre, yani
Ahmet Kutucu'yu oynattık. Yani hepsine göre daha çok topa sahip olan, daha çok topu tutan, oyun içerisinde girip top alıp oyunu çözebilen bir oyuncu. Bugün Az önce ben ne dedim? Her kanat oyuncusu girdiğinde değişik oynuyor Galatasaray'da. Geçen sene Zahalar, Teteler, Keremler, Baylar dedim mi? Dedim değil mi? Ben de geçen sene anlatıyordum. Şimdi ne oldu? Okan Hoca ne diyor? Ne diyor? Yunus diyor, bizim diyor, evladımız diyor, değişik bir futbolcumuz diyor. Kutucu'dan da Roland Salah'dan da, evet, her futbolcunun kendine özgü bir özelliği mutlaka vardır. Zaten onu özellik yapan da odur. Ama sen onun o özelliğine bel bağlayamazsın. Sen normal bir taktiksel formasyonda oyuna çıkarsın. Paslaşma haritanı, kimin boşa kaçacağını, 4'e 2'leri, boş alanları, kutuları kurarsın, üçgenleri kurarsın. Ali Öngel, yanlış hatırlamıyorsam, kusura bakma Ali'cim bir dakika. Hemen bu Twitter'da bugün çökeceği zamanla buldu. Ali Özger, özür dilerim. Müthiş YouTube'da videolar hazırlıyor. Takip etmenizi öneririm. Mesela 4'e 2'ler, ondan sonra cima, kutular, boxlar. Mesela geçen bir sağ olsun Real Madrid'in attığı bir golü incelemiş. Geriden oyun kurma. Build up play from back. Real Madrid futbolunda. Muhteşem. Yani otur izle. Dersin ki ne kadar basit. Futbolcu kaleden de başlıyorlar. Bizimki gibi diziliyorlar. Kimse topu uzun vurmuyor. Kimse topa abuk sabuk bir pas atmıyor. 4'e 2'leri yakalıyorlar. Boş alanları yakalıyorlar. Bir anda bir diagonal pastaki Melo bunu zaman yapardı, Selçuk bunu zaman. Çok yapardı diagonal pasları Schneider. Çok güzel atardı diagonal pasları. Hacı keza çok güzel atardı diagonal pasları. Yani diagonal pas dediğimiz şu kanattan buraya, yani terse toplar. Yani buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Yani burada topla haşinleşirken bir anda buraya atarsın. Buradaki, pardon gösterememişim, özür dilerim. Diyelim buradan ucuma çıkıyoruz. Bu bunu attı. Bu bunu attı, bu bunu attı, bu bunu attı. Bu birden karar topu buraya atar. Ama buraya değil, ileri değil yani. Şuraya atar. Anlatabiliyor muyum? Oraya atınca bir anda onun şekli değişir. Oradan hazırlarsan bunu. Bu ezbere bir pastır, yani bilinçli bir pastır. O top oraya indiğinde bir anda oradaki sayısal üstünlüğü yakalarsın. Tak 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 atıyor. İşte bunun çok güzel bir açıklamasını yapmış. Ali bununla ilgili bir sürü alan yaratma, direkt hücum, ondan sonra altyapılarda bunun nasıl yapılacağı ile ilgili çocukcağız bir sürü çalışıyor. Ve maalesef 3 kuruş paraya ömrünü, hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Liyakatsizler altyapılarda görev alıyor. Liyakatli kardeşlerimiz de dışarıda maalesef böyle bizleri üzüntülere sevk ediyor. UEFA A lisans sahibi de bir kardeşimiz biz. Eskişehir, Beşiktaş, Karagümrük. Neymiş bu? Arabaya git. Arabaya ne bu? Ne, okuyamadım. Kafkaspor. Neyse işte bir yerlerde var. Bak, adam Sultanbeyli'de Belediyespor'da 17 takımları TFF Gelişim Ligi'nde finalde Erokspor'un ilk yarısı bir sonra geride kapattığımız için 2000'e Türkiye şampiyonu olduk diyor. Kapılan takımlara karşı hücum. Bak. Ah. Bak, Real Madrid'in Atletico Madrid'de ki adamlar beşli dizilmişler. Atletico Madrid beşli dizmiş kendini. Üçlü de ortaya dizmiş. Bak nasıl kaçırıyor arkaya adamını. Nasıl boş alan yaratıyor. Backspace yaratmış. Bak nasıl da şutu atmış. Gol atıldığında ceza sahası içinde 8 tane Atletico Madrid'li var. Bu pası atmak için 82 milyonluk adam olmaya da gerek yok. Bu şutun aynısını Sara bu pozisyonun aynısını attı. Bizim aynısını bu pozisyonu Sara bunun aynısını attı zamanında. Ali Özgel dedim, Ali Kızılkaya, doğru söyledim. Pandemi döneminde Aydınus futbolu izledim cidden demiş. Orta açmak, birisi de top atmaktı. Bizim altyapımızda tarihçi birisi vardı galiba. Bizim altyapımızda tarihçi birisi yok. Bizim altyapımızda doğru insanlar geldi ama oradaki bir kişi var.
O bir kişiyi maalesef birinin arkadaşı diye bertaraf edemiyorlar, kaldıramıyorlar. Çünkü oraya zamanında Marco diye doğru bir adam geldi fakat ömrü yetmedi. Değişiklikleri yapamadı. Değişiklikleri yapmak için yönetimden destek istedi. Yeterli bir desteği göremedi. Çünkü Okan Buruk'un da arkadaşlığı olan o kişiyi oradan alamadılar. Alamamaya da devam ediyorlar ve o kişi istediği gibi içeride duyumlarıma göre at koşturuyormuş. Onun başındaki koordinatör de rahatsız, idare futbol direktörü de rahatsız. Herkes adamdan rahatsız ama adam bir tek kendine rahatsız değil. Bilmiyorum. O yüzden de orası öyle. Allah selamet versin durumda. Gidiyor. Bizden ayrılan Marco Bey de Başakşehir'in futbol gelişim teknik başına geçti. Futbol gelişim enstitüsünün başına geçti. Beşiktaş Sportif Direktörle anlaşıyor. Öbürü onunla anlaşıyor. Gene geçenlerde dur bakayım kim birisiyle anlaşmış. Kafayı yiyordum. Samsun Spor altyapılardan bir sürü ünlü oyuncu çıkartmış. Çok önemli bir teknik adamla anlaşıyor. Samsun Spor. Tahtası kapalı. Müthiş bir adamla anlaşmış. Bunların hiçbir tanesini batıya açılan pencere biz yapamıyoruz. Varsa yoksa TFF istifa, hakemler istifa. Varsa yoksa dur biz kenetlenelim, birleşelim, Voltran'ı oluşturalım. Dur aman şimdi olumsuz konuşmayalım. Dur aman şimdi Okan Hoca'yı eleştirmeyelim. Dur aman şimdi yönetimi eleştirmeyelim. Dur şimdi altyapının zamanı mı? Dur şimdi üst yapının zamanı mı? Şimdi şu maçlar bitsin bir şampiyon olalım öyle konuşuruz. Sahtekarlar. Hiçbirinize inanmıyorum, güvenmiyorum. Şampiyon bitirdik. Şampiyon takım yönetimi eleştirilerimi, şampiyon teknik adam eleştirilerimi, al kupayı git bilmemleri, al kupayı git bilmemleri 2 hafta dinlen. 3. hafta zaten transfer başlayacak. Yok Şampiyonlar Ligi hazırlıklara başlayacak. O gitti, bu geldi. Şunun sözleşmesi gitti. Bunu alıyor Galatasaray. 2 tane transfer haberi. Bir bilmem ne haberi. Kaynadı Genç Osman. Sezon açıldı. Okan Buruk aynı teknik ekip. Aynı kahırlık çekmeye. Aynı şekilde devam edecek. 2 tane Galatasaraylı ya hatırlamıyor musunuz biz Mart'ta, Şubat'ta böyle acılar yaşadık bunları değiştirecektik hani hesap soracaktık. Herkes sus pus. Herkes sus pus. Eller havaya. Aman kupa bize gelsin. Aman kupa bize gelsin. Alırlar kupayı kollarının altına. Orası senin burası benim. Bütün Taraftarlar Derneği'ni 81 ilde gezer. Gene bir 200 milyon avro harcanır. O sırada zaten Florya'da ihaleye çıkmış olacak. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar, geçmiş olsun. Tarihçi biri dediğinde şeyi söylüyorsun sen ya. Kim söylüyorsun tarihçi? Tarihçi birini bilmiyorum ben. Emir Kıvırcık Bey var. Galatasaray Spor Kulübü üyesi. Çok akıllı bir abimizdir. Vallahi yapacak bir şey yok. Yani denize düşen yanına sarılır Sinancığım. Öyle bir de şey var. Kim gidecek de kim gelecek? Gelen yenisini bulana kadar, alışana kadar bundan daha kötü olurmuşuz. Bir de öyle bir şey var. Yani Roger Smith'i getirir. Adam bir haftada bundan daha kötü bir futbol oynatacak. Ben hiç inanmıyorum. Ne bileyim Terziç'i getirdim bundan daha kötü bir futbol olacak. Hiç inanmıyorum. Hele bu eldeki kadroyla Terziç bir futbol oynatır sana aklın çıkar. Roger Smith bir futbol oynatır aklın çıkar. Ulan dersin ki bu takım neymiş ya? Ne oynuyormuşuz biz? Vay be dersin ya. Vay be dersin. İnanın hiçbir gelecek teknik direktörü, yabancı ve doğru kişi, kalifiye kişi şu anda senin oynadığın futboldan daha kötüsünü oynatamaz. Ya bak iddiayı eli de büyütüyorum baba. Bak eli de büyütüyorum. O takımın bir eski teknik direktörünü getir bizim takımın başına koy. Şundan daha kötü oynatamaz. Aha da o kadar söylüyorum sana. Şundan daha kötü oynatamaz. Bak o kadar iddialıyım. O kadar iddialıyım. Kimse kusura bakmasın. Devam. Nerede Okan Buruk? Özellikle tabii ki ayağında ağrıları var ama o her zamanki gibi Kim o? ayağında ağrıları var ama hep top alıp oyunu çözebilen var ama Yunus. o her zamanki gibi yani Galatasaray için elinden geleni yapmaya çalışıp giyerek sahaya çıkmak istiyor. Bugün de onu istedi. Oynatabilecek. 45 dakika oynattık. Şöyle yani tabii ki yeni gelen oyuncular var.
hem onlar bizi tanıyor hem biz onları tanıyoruz. Hem saha içerisinde oynayarak birbirlerini tanıyorlar. Bu çok önemli. Yani bir adaptasyon, oyuna adaptasyon. Çünkü bizim 2,5 senedir oynadığımız bir oyun vardı. Bu oyunun biraz altına düşmeye başladık. Yani bu agresif olarak da yani eski agresifliğimizin altına düştük. Daha çok pozisyon verdik. Bu sene daha çok gol yedik. Yani hem bunu bizim bir yandan tamir etmemiz gerekiyor. Bir yandan da dediğim gibi hücumdaki özellikle sağ parselizasyonu çok önem kazanıyor. Yani burada da yani bizim oyuncu yapımız önemli. Rakibimizin oyuncu yapısı önemli. Burada yani zaman zaman esneklikler Oyuncu yapımız göstermeye önemli. çalışacağım. Yani Başka kelime yok. hem rakibimize hem de elimizdeki oyuncu yapısına göre bu esnekliği göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi ya şimdi elimizde 2 tane forvet var. Bunu hangi sistemde oynayacağız? İkisini aynı anda oynatmaya ne zamandan beri mecburuz? Oyuncuları serbest bırakacağım dedi. Esneklik tanımak demek serbest bırakacağım demek. Ya hep futbolcu konuşuyoruz. Yeni gelmişler dalsın. Ya Frankowski geldi, Eren Elmalı geldi, Lemina geldi, Morata geldi. Ahmet Kutucu geldi. Hepsini aynı anda ilk 11'de yapmak zorunda mısın kardeşim? Bu kadar mı yokluk içindeydin ya? Bu kadar mı yokluk içindeydin? Biz bu yüzden mi elendik Avrupa'dan mesela? Bu yokluk içinden mi? Yani Ahmet'e bu kadar mı ihtiyacımız vardı? Ya anlamıyorum ki ben. Yani nedir yani? Bu gelen adamlar tabii ki de uyum sağlayacaklar. Tamam doğru da. Senin zaten futbolun yok ki niye uyum sağlasın? Yani futbolsuzluğuma uyum sağlayacaksan tamam. Yani o zaman sen kendine uygun adam alamamışsın ki. Yani senin bir taktiğin olur. Mesela bak Kopenhag'ın bir taktiği var. Seversin sevmezsin Ağzı Akbar'ın bir taktiği var. Ajax bir taktikle oynuyor. Ama başarılı ama başarısız ama bir taktikle oynuyor. Adam geldiğinde de ne oynayacağım ben önce diyor. Sen 4-2-3-1'in sağ bekisin. Wing back'sin. Önünde şu adamlar var. En fazla şu koşuları yaparsın. Şunu atarsın. Şöyle bir hücum sistemimiz var. Benim oyun planım bu. Bunu anlatırsın. 2 hafta sonraki idmanda da zaten adam hıyar değilse de anlar. Bu altyapıyı gördüyse de yani çok zor bir şey değil ki. Yanındakine pas atamıyor Frankowski'ye. Hakeza Gelert. Hakeza Eren Elmalı. Kimi koysan oynayamıyor. Ama hiç kendimizi sorgulamıyorlar biz. Düşüş oldu ama bu düşüş sebebi hep oyuncular. Bak hep şey var yani. Hep oyuncular, hep oyuncular, hep oyuncular, hep oyuncular, hep oyuncular. Yani bununla ilgili takımımızın gidişatı bir sonraki maç, ondan sonraki ara yani çalışma zamanımızın olduğu yerde özellikle bu haftada hep bir arada olup çalışma zamanımızın olduğu yerde farklı şeyler deneme şansımız olacak. Ama Yine farklı şeyler deneyecekmişiz. Allah'ım bitmedi. Allah'ım neyi yaratacaksın acaba hocam ya? Ha diyorum ben sana bak 6-0. 1-6-4. 1. Muslera 6 tane orta saha 4 hücum. Boş ver defansı ya. Vallahi bak boş ver zaten defans yapamıyorsun. Geri koşarsak yemeyiz. Ya da Allah sever diyoruz. Defansa gerek yok. asıl hedefimiz dediğim gibi yani Galatasaray'ın güçlü oyununu yani üçlü de oynasak, dörtlü de oynasak Bir teknik direktör 3'lü de oynasak 4'lü de oynasak demez. Bu halı saha değil. Bu yeni çıkmışın böyle bir takım da değil. 3'lü oynayalım, 4'lü oynayalım. Ya 4'lü oynarsın ya 3'lü oynarsın. Yani maç içerisinde ikili de dizilebilirsin. Az önce gösterdiğim gibi ikili dizil, üçlü dizil, beşli dizil, altılı dizil, defansa. Bunlar hiç maç içerisinde istediğin gibi dizilebilirsin. Yani üçlü dörtlü demez. Ya dörtlü sündür ya üçlü sündür. Formasyonun bellidir. Tamam. Hala da yenilikler arayışı içerisindeyiz. Bakın yenilik arayışı dediğin ne biliyor musun? Bakalım ben hangi oyuncumu ön plana çıkartabileceğim. Yani bizi kim kurtaracak? Yani yeni bir kan arayışı içerisinde. Bakalım kim o? Kim o Joker? O Joker'i bulsam diyor. Yırttık anasını satayım diyor. Daha o Joker'i bulamadı. Dur bakalım. önde 2 forvetle oynasak, tek forvetle oynasak bu daha 2 forvetle de oynasan tek forvetle oynayamazsın. Ya böyle bir şey yok. Yani bunu yani şimdi Fatih Hoca dinliyorsa da çok şapşırıyordur herhalde ya. Yani ne bileyim bunu Simeone ile dinlesen şapşırır herhalde yani adamlar ulan tekli forvet mi, ikili forvet mi, üçlü mü, dörtlü mü? Allah Allah der. İlginç. Bu adam ne yapmaya çalışıyor der ya.
Niye bu adam bu kadar kafası karışık der yani? Ya ikili forvet oynarsın ya tekli forvet oynarsın. Sen ise geldiğinden beri Başakşehir'de, Akhisar'da 4-2-3-1. Başka hiçbir şey oynamamış. Bu seneye kadar. Bu sene bir sihirbazlık peşinde. Çok özür diliyorum. Antibiyotik falan kullanıyorum da kusuruma bakmayın, geçmedi. Net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bunun Yani ben niye diş çıkarsam çıkayım, nasıl dizersem dizeyim sizi sahaya, futbolcularım buradan bana bir şey çıkartmak zorunda diyor. için de hem çalışmaya hem de oyuncularımızın birbirini tanımaya ihtiyacı var. %100 hazır olmayan oyuncularımız var. Yani Morata ilk defa sakatlık sonrası maça çıktı. Yunus ilk defa bir cezalıydı. Bir girdi Fenerbahçe maçı. Yani tam %100 değil. Yani bu oyuncular da %100'ünü bulduklarında bence takımı da çok daha yukarıya çekecekler. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten. Ne oynayacağımız sistem belli, ne yapacağımız sistem belli. Mertens'i oynatamıyor, çok dertli. Mertens çünkü taraftarlar tarafından tukaka edildi ki çok şükür hemen troller devreye girdi. Mertens'siz Galatasaray olmuyor demeye başladı. Şimdi kuvvetle muhtemelen bu haftaki konu başlığımız Mertens'siz Galatasaray hücum edemiyor olacak. O yüzden Mertens gene sahaya dönecek. Yunus Bay gene sahaya dönecek. Bu sefer Morata'yı alacak. Yedek bekletecek. İkinci yarı için hazırlayacak onu. Gene eski bildiğimiz taktiksel formasyona dönecek gibi oluyor. YouTube'da Orhan Uluca dedi. Üçlü diye Mertens oynaması lazım dedi. Kesik yedi. Abi bunu sadece o değil ki herkes söylüyor. Ya maçın zaten mesela sonunda yani o hemen sıcağı sıcağına röportaj var ya, o yarım saat sonra geliyor basın toplantısından önceki Beyin Spor'a yaptığı röportajda. Okan Hoca'ya şey soruyor, yani 100. galibiyeti de aldınız falan, işte nasıl hissediyorsunuz falan diyor. Evet, maça da işte dörtlü formasyonla başladım. İleride de bilmem. Soru yok adamda. Bir şey ezberlemiş, içeride çalışmış. Onu kusayım, gideyim derdinde. Yani onu hemen söyleyeyim, gireyim içeri, basın toplantısına gireyim. Zaten basın toplantısına gelince de hemen hemen aynı. Adam diyor ki 100. galibiyetiniz, mutlu musunuz, hayırlı olsun. Evet dersin ki 100. galibiyet bana nasip oldu. Mutluyum, daha iyisini yapmak isterdik. Bunu geçen hafta almak isterdik. Değil mi? Bir şey yani. Soruyu duydum, soruya cevap verdim. Hiç 100. galibiyetle ilgili hiçbir şey diyemedi Okan Buruk. Niye? Çünkü içeride bir onun iletişim departmanı var. Kendi kurduğu. O işte basın toplantısı yanında oturan zat ve onun bir ekibi sosyal medya tık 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 tık. Hocam sana çok büyük eleştiriler var. İlk yarı kötü futbol oynamışız. Bu adam niye oynamış? Bu adam niye oynamamış? Bu adama niye top indirmişiz? Niye böyle olmuş? Niye böyle olmuş? Tık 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 raporlarını veriyor. Buna karşılık biz nasıl bir savunma yapacağız? Şunu söyleyelim, bunu söyleyelim. Beşli savunma, Saray'ı içte attım, onu bilmem ne. Biraz teknik, biraz taktik. Haydi bakalım. Namrut köy sandığı. Ondan sonra ezberimizi konuştuk. Ondan sonra herkes akredite mi? Değil mi? Herkes akredite değil mi arkadaşlar? Akredite. Evet, istediğim sorular da geldi. Hop, güzel sorular da geldi. Başka sorusu olan var mı? Yok. Hadi ben gittim. Tudor'un içinden geçer. Dominik Torrent'in içinden geçer. Zaman zaman Fatih Hoca'nın içinden geçen basın mensupları bazı zamanlarda lal veriyorlar. Çok enteresan. Ha, şu uzun top mevzusu neredeydi ya? Ben onu bir bulsam da size onu dinlettirsem ya. Vallahi bak. Şu nerede Berda, nerede acaba ya? Şu Bein Sport'u bir bulayım da. Orada maç sonunda diyordu galiba. Okan Hoca'nın şu maç sonu röportajı nerede ya? Bir bulsam onu. Ah, bir bulsam onu. Ah. Bir bulsam onu. Dararararam. Bulamadım ya. Dur. Şuradan belki bulur. Okan Buruk. Anyaspor. Uzun top.
Ha. Bu şeyde işte maç. Dur. Buldum. 2 dakika müsaade. Basın toplantısı söylendi ona. Bunu şeyde söyledi. Maç sonu röportajında söyledi. Ama maç sonu röportajını bakayım şu mu? Yok bu da değil. Ya o maç sonu röportajını nereden buluyorsunuz ya? Neyse